and social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Happy Saturday. Mi ta spera cu bo tin un bon siman, whatever that means to you. Happy weekend. Mi ta spera cu weekend ta cuminsa bon. Um, cuminsa relax of por hopi druk, whatever, whatever you want it to be. Um, nos ta den June, so manera mi a menciona caba eigenlijk, nos a cuminsa fe fin di mei caba. Um, mi ta bay tin un series durante e luna aki unda mi ta bay tin diferente topiconan related to um, Pride Month. Anto, um, yes, nos ta tin un guest um, siman pasá, pa esonan ku por ta no a catch that episode. Anto el a papia about parenting, cual mi ta kere ta un topico hopi nice pa esonan ku a a miss it. Bo por haña back riba YouTube di Sincerely Carolina y di Cool FM y bo favorite podcasting platform. Nos bay tin otro stories nan manera mi ta yama nan queer stories of Aruba. Basically, papia cu diferente hendenan about nan experiencia di ta ja, parti di e comunidad LGBTQIA plus na Aruba. Anto also looking back a little bit y wak con cos ta awor aki. So, anyways, point is, nos bay ta some nice episodes, so stay tuned for those. Nos bay tin awe nos ta doing un catch up eigenlijk. Manera boso sa, aña pasá nos a papia hopi riba e kaso ku a bai te Korte Supremo tokante matrimonio di mesun sekso. Mi ta kere ku nos tur sa awor aki ku, you know, that happened, pero pa esunnan ku ta traha ku leinan sa ku ora un lei kambia no kermen ku tur kos ta kambia inmediatamente. So I asked our friends from Orguyo to come and give us an update on how that is going. Without further ado, mi quiero bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Total and to Gain. I appreciate you so much. So, awe mi tin guestnan cu no ta new at all to Sincerely Carolina, pero mi ta laga nan reintroduce themselves and tell us who they are, why they're here today. Egmar, mi ta cuminsa cu bo. Can you tell us who you are, why you're here today? Bon dia, mi no sa ken mi ta. Awe or anytime? Any day den siman ki no. No, mi ta Egmar Ruskin, secretaris di Fundacion Orguyo y yeah, I don't know, what else can I say? Pues un creative, mane hopi hende por ta conoce bo from there. Yeah, mi ta creative director na Elite Production. So e siman ki nos ta hopi druk cu festival di Flip Flop, so yeah. Yeah. Okay, so then we also have Bruce, who's also not new to Sincerely Carolina. Bruce, tell us who you are, why you're here today. Mi ta spera bo si sa ken bo ta awe. No, mi si a lanta sabia ken mi ta. Mi ser a check mi nomber dos bia, pero e ta klop. No, mi nomber ta Bruce Ponson, presidente di Fundacion Orguyo. Y hunto cu Egmar awe nos a bin bishita Sincerely Carolina atrobe. As always, masha masha danki pa comparti bo plataforma cu nos. Y alvast Happy Pride Month to hende. We're in June. Yes, it is. Happy Pride Month. Ok, mi ta kere ku pa por ta e hendenan ku no sa nada di Fundashon Orguyo por ta el prome biaha ku nan ta skucha about it of nan eigenlijk gewoon nunka no a ya tende kiko Fundashon Orguyo ta. Por donde boso por splika esei un tiki in a nutshell? Anto kiko eigenlijk boso goal ta? Which to some extent was a huge part achieved, pero por ta bo por splika esei. E hendenan ku ta skuchando. Well, e Fundashon Orguyo wòrdu fundá na 2019 i ku e propósito eigenlijk prinsipal tabata pa a kuminsá un kaso, dus bai korte kontra Land Aruba pa eksihí ku matrimonio di mesmo sekso bira posibel na Aruba. I esaki a kondusí den por lo menos tres kaso ku a wòrdu ganá, anto e último tabata e ora esun na Den Haag. Na dia diesdos di juli 2024 unda ku por fin Korte Supremo ta duna nos e derecho ei. O E ta un trayectoria largo. Mi ta kere ku hopi hende a volge. Obviously it was big news. Ta ta tin hopi noise around it, positivo, negativo and everything in between, right? Awo. Mi ta kere ku si mi si mi papia pa mi mes anto el a pasa anto pasobra mi ta interesá mi ta sort of skucha di manera boso hendenan specifically kon kosnan ta bayendo un tiki pero si mi puntra un random person on the street probably nan no sa kon e ta bayendo anto kiko ta pasando anto mi ta kere e tin te maken tambe ku tin hopi otro kosnan ku a go on na Aruba between then and now dus mi ta kere tot a tin hopi changes tambe ku a happen. Pero entre otro nos ta papia aña pasá, si nos wak bek na e último episodesnan, ku once, even once ku e lei aki pasa òf ku eigenlijk Korte Supremo geeft aan ku wanneer this needs to happen, e no ta ku e ta djis anto ya, right? Awor aki nos sa, mi ta spera e hendenan sa ku ku bo por kasa, anto ta ta tin diferente weddingsnan kaba, dus no ta manera algu ku esei no ta pasando. Pero what about all the other things, right? Pasobra casamentu no ta solamente e e dia ei, pero tur otro cos cu ta bin cu nele. How's that going right now? Going back to e first point, mi ta kere cu di nos parti nos ta ta sa cu eenmaal cu e pasa, e unico hendenan cu ta bay sa cu el a pasa ta e hendenan cu tin e necesidad pa haciele. Dus hendenan cu kier a contrae matrimonio, cu kier a casa y awor aki tin e posibilidad pa haciele. Dus mi ta kere cu e no lo afecta niun otro hende cu no ta e pareha cu ta bay casa. Probablemente nan amistad cu famianan cu e comparti un dia asina cu nan. Pero diferente cu mi ta kere otro paisnan caminda cu el a bira un un celebracion di e victoria of algo asina no. Bewust nos na Aruba ta ta, osea nos a bringa asina largo pele y loke nos ta kia ta haya e matrimonio igualitario. Atrobe e ta un matrimonio manera cualke otro, dus no tin un matrimonio di parehanan di mesun sexo y un matrimonio di parehanan di sexo opuesto, esei no ta existi. Ta un matrimonio tin y e acceso pa esey a bira posibel danki na e caso cu Orguyo hunto cu un otro pareha a gana aña pasa na Hoge Raad. Pero a base di di kico falta, ley no a cambia. Es decir, no e no a wordo codifica den ley, pero locual a tuma lugar cu e sentencia ta ta cu huez a dicta cu nos mester lesa ley di tal y tal manera. P'esei cu e interpretacion di ley por a cambia, e definicion den ley a cambia. Y p'esei Orgullo tambe a sinta cu nos formadornan prome cu gobierno actual a sinta caminda nos suplica ta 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 please codifica e jurisprudencia. Pasobra e momento cu bo codifique den ley e tin un base legal den bo codigonan, den e caso aki bo Burgerlijk Wetboek. Y esei ta locual nos ta desea tambe. Awor, claro, ley nunca ta refleha completamente realidad. Porque nos ta biba den un comunidad caminda tin diferencia di opinion, tin hopi discusion social por ta e no ta mesun leu cu nos leynan ainda. Esei ta un un hecho. Okay, so, okay, Gmar, do you want to say something? No, Prome mi bai na mi questions. P'esei mi kier a bisa ku p'esei e tabata eigenlijk hopi importante ku e e inisiativa di lei ku ta tin den parlamento mester a wòrdu aprobá. No paso esei lo a duna nos e derecho di por kasa, pasobra esei kaba ya eigenlijk ya nos a gana el, bo por bisa kasi e tempu ei, pero ku e ora e ora si outomátikamente hopi lei lo a wòrdu adaptá. Y hopi beleidnan di di ban bisa departamentonan di gobierno tambe lo automaticamente tin cu bay mee cu esaki. Anto awor aki bo ta riparando cu berdad bo tin e derecho pa casa, e ley ta bisando bo, di huez ta bisando cu bo mag, pero bo ta bo por haya bo cu un struikelblok, un caminda, por ehempel un Dimas of un otro instancia, un SVB tambe por ehempel, cual tambe ta un caso cu a a bringa y a gana. Dus e tin little battles ainda pa hasi djis pasobra ku e no a wòrdu implementá ariba e nivel di gobièrnu pa tur hende ta updated ku e lei. I, sorry mi ta interrumpí, esei ta letterlijk technicalities, no? Dus bo ta gana bo bo kaso na Hoge Raad, ku ta e instansia hudisial mas haltu ku nos tin na Aruba. E momento ku bo gana bo ta haña akseso na matrimonio, pero un lei manera SVB òf Dimas ku ta traha ku LTU, nan definishon di un matrimonio ainda ta un echtgenote i un echtgenoot, dus un hende hòmber ku hende muhé. Anto esei ta e lei ku e departamentonan aki tin ku traha kuné. Dus kada biaha teoretikamente bo tin ku bai korte pidi pa nan lesa lei di akuerdo ku e manera ku Hoge Raad a formul'é. Dus e ta. Technicalities cu ta bay stroba e acceso igualitario pa tur hende. Anto esey esey ta where I wanted to take it no pasobra bo a menciona ok no no ta manera tin dos diferente matrimonio anto of course si nos papia di e e what happens na stadhuis no right y na nan e ta mesun cos e proceso ta mesun cos pero the result thereof. Ta different. Anto e nota ku e ta different pasobra ku um, manera bo ta bisa, it is technicalities. Anto e ta un indirect theory difference ku tini. Anto mi ta kere ku probably mayoria hende no ta para keto na kuanto leynan por ta tin ku kambia of e ta afektá. Anto bo sa menshoná dos voorbeeld ku mi ta kere unless bo ta den un situashon spesífiko asina, probablemente bo no ta think about. So por ta boso bo elaborá un tiki riba un voorbeeld manera ki implikashon esei tin na Dimas por ehèmpel of ki implikashon esei tin na SVB por ehèmpel. Pasobra mi ta kere ku e ta hopi fásil pa nos bisa ah e no ta afektá ami of e no ta, bo sa, it's not my problem. Pero it affects everyday life, toch? Manera to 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 some extent por ta e manera annoying ku bo tin ku regel algo i den otro kasonan ora mi ta pensa un kaso manera Dimas por ehempel e por kier men ku hende ku bo ta kasá ku nel kompará ku un otro pareha no por biba kinan anto tin e mesun derechonan, right? So maybe you can explain a little bit about that better. Well, den e kaso ku Egmar a menshoná tambe ta tin esun di SVB. Kinan spesífikamente tabata tin un pareha ku ta kasá. Ta kere tur hende sa ku SVB ta para pa seguronan soshal. Den e kaso aki ta trata AOV. Anto den momento ku un pareha fayesé, bo ta pasa henter bo bida ta paga bo premisnan a base di e inhoudingnan di bo payslip di tur luna. Den momento e pareha fayesé, nan no a bai otorg'é su derecho di weduwepenshun. Anto el a bai korte el a eksigí, korte ta bisa, òf den e kaso aki SW ta bisa, no, e definishon di un weduwe ta un kasá di un, den e kaso aki un hende muhé ku ta kasá ku hende hòmber i un weduwnaar. Dus den e diskushon over di e interpretashon si bo ta un weduwe òf un weduwnaar di akuerdo ku e lei di SVB ku ta otorgá esaki, anto den e kaso aki hues a bisa, no, bo tin ku lesa igual pasobra ku nan ta kasá. Matrimonio ta igual, no tin un diferencia den matrimonio. Si momento cu bo ta casa, bo tin derecho di ta casa. Esaki ta e proteccion social cu nos estado ta duna tur hende cu a drenta e e matrimonio, instituto matrimonial. Y mester a otorga esaki. Esaki ta un ehempel den dimas manera pa bisa cu bo no ta haya bo verblijfsvergunning. Tin diferente leynan. Esaki ta un lista di cincuenta y pico, no? Wow. E ta basta uitgebreid. Tin nan mas chikito, tin nan menos consecuential den e pone asina. Pero loke ta ta hopi interesante, e dia ku nos a papia ku e formadornan, nos a papia un rato ku prensa, siguiente mainta un notaris ta komuniká ku mi, ta bisa mi tal, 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 tal kos. Mi ta haña heel bijzonder i mi ta kere positief ku ondanks ku lei no ta duidelijk erover, den praktijk hopi hende ta haña solushon pa mi no por bisa go around it, pa resolve it. Dus notaris ta bisa mi ku nan ta agregá sierto konan den nan overeenkomstennan, den nan aktesnan, kaminda si e protekshon ei ta wòrdu inkluí. Dus ounke ku lei no ta korekto ainda, praktijk ta solushoná kaminda ku lei ta laga di deseá, nan e pone asina. I esei tabata algu ku Nos mes no ta sa, pasobra ku nos ta traha ku a base di kiko ta aplikabel legalmente pa lei di Aruba. Pero nan e ponele e rechtspraktijk ta resolve kaminda ku e wetgever no no a kumpli. Pero si bo tin e mala suerte di haya bo ku un un directeur of un hende trahando den e departamento ku ya no gusta bo muchu hopi of ta un tiki homofobiko e lo Werk bo tegen. Werk bo tegen dor di bisa esaki ta loke ta skibi riba mi papel awor aki, aki mi ta lesando esaki. Terwijl ku e sa masha bon ku por ta tin e veredicto di hues ku eventually ta bai ta e e cambio. Pero e no kier si tanten e no a cambia riba su papel. Dus tanten e no un hende no prente di nobo duna e papel nobo. Mi kier bisa pasobra mi ta pensa of course tin cosnan ku oke mi ta bisa por ta bo echt kier bo sa bo echt kier no I think it should wòrdu reglá anto ku e mester bo sa expliciet wòrdu expliciet benoemd pa evitá ku e riba ta bai tin back and forth. I ku bo sa den un situashon fastioso manera por ehèmpel ku ases bo ta dealing ku grief di ban bisa un un bo kasá ku a muri anto di riba dje bo tin ku bai bringa mi por imaginá ku hendenan den un situashon asina tin hende ta gewoon bisa I don't wanna do this right anto bo ta por ta te asa forgo bo derecho pasobra ya bo no tin e energia e ora ei pa bai deal ku esei kual ta fair. Pero at the same time, at the same time, as somebody ku ku works in policy, tin hopi kosnan ku ku por wòrdu reglá, anto bo tin ku. Vooral pasobra ku bo tin e peso ei, right? Tin un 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 veredicto. E no ta mane e no ta mane ah oké nos nos ta bai ta creative anto inventando bisa nos ta bai wak tur kos meskos whatever. No, pero bo tin un houvast anto to what extent e e exercises nan ei no ta pasando enough den e departamentonan unda esaki ta pasando. Ami por ta como lay person no tin yun idea di unda tur esaki lo ta affected, but chances are very high cu si bo ta traha den un departamento unda cu esaki ta bo trabou tur dia, bo sa inmediatamente cu it's going to affect your job, right? Of cu algo tin cu bay cambia. Anto mi ta haya hopi apart cu e exercise nan ey no ta pasando proactively almost, bo sa, cu cu ok nos tin ruimte pa reglele in house, anto whatever discussions ta necessary, anto den cierto casonan mi por imagina cu e ta algo di maneho cu e por worde regla in house, por ta den otro casonan bo ta bisa ok mi mester pa un minister, bo sa, sign off on it, minister graag, bo sa, understanding cu esaki fine nos no ta tin nos ta tin eleccion, tarda un rato prome cu nos ta tin gobierno, ok mi por imagina riba ta bisa ok nos ta tarda un tiki riba esey. Pero e e push mi ta kere pa do that exercise. Mi no sa si e no te, I don't know. Den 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 e caso specifico di matrimonio e no ta e no ta base di beleid, e ta base di ley. Dus esey mester bay parlamento. Dus bo mester bo ministernan y bo parlamento bay akkoord pa por pasa esaki. Bo Pa cambia e teoreticamente bo leynan, no of mester di course. minister. Parlamento mester aproba e ley. Si e ta un inisiativa di parlamento manera e inisiativa di lei ku Ahmad a menshoná awor ei. E mi no sa kon leu Directiewetgeving ta asina a pake òf mi no por bisa esei, mi no tin niun informashon ku ta bisa si ni no. Loke si ta laga di deseá, i esei bo tin tur bo rason, pasobra ku en bes di a hasi un schakelbepaling e tempu ei ku e civil union, ku ta e geregistreerd partnerschap na 2006, nan a opta pa introdusí un instituto nobo ku no ta matrimonio, Ku tambe ta diskriminatorio, i no diskriminatorio solamente pa parehanan homosexual, parehanan heteroseksual tambe. Nos a papia varios biaha erover, afstamming no ta reglá. Dus ounke ku bo ta den un relashon, un geregistreerd partnerschap, no registrá na senso, ku tur kos nètjes, bo haña yu, e yunan no ta di ambos pareha. Pa mi esaki ta algu ku wetgever huntu ku trese e kodifikashon di matrimonio igualitario den nos leinan mester korigí esaki, pasobra kon por ta posibel ku ta keda mantené diskriminashon den otro institutonan di relashon den den nos pais. Pa mi e ta inconceivable ku ainda no ta solushoná. Esaki ta hablando di ta bayendo kasi dies aña pasá ku loke a wòrdu aprobá, despues lo wòrdu introdusí un tiki mas lat sí, pero ta dies aña ku bo tin un un lei ku parlamento a aprobá ku bo sa ku ta diskriminatorio i nada no a wòrdu hasí pa solushoná. I no ta manera el a wòrdu skibí den un siman. Tin hopi homework ku also happens before that, right? Dus bo ta bewust di e tipo di kosnan aki. Anto, si, of course, mi ta, mi ta, mi ta kere ku, mi ta kere no, mi sa ku hasi kambionan den lei, bo sa, ta, ta tuma tempu. Mi ta komprondé esei, anto e ta, e ta un very tedious work ku, ku p'esei bo mester hendenan ku, bo sa, ta, ta equip pa hasi esaki. Pero, at the same time, mi ta pensa ku si nos ta papiando di. Discriminatory practices si bo ta papiando di algo cu ta impacting people's lives, ya, mi ta mi ta kere mi ta bisa esaki a little bit too often tin ora, pero mi no ta haña cu hendenan basic human rights mester ta afhankelijk di un departamento of un hende su goodwill of pasobra ta almost sinti manera goodwill e ta sinti manera bo a menciona cu si nan tin gana di pasobra mi ta pensa ora nos papia matrimonio. Bo ta papia di matrimonio. Ta bai tin i si mi pensa con leinan tin ora ta skibi etc. Tin ora bo ta papia di manera e persons anto eri mi por pensa ok fine bo mes cambi'e pasobra nos ta papiando di manera persons anto ta making reference na manera bijvoorbeeld hende muhe hende homber. Pero si bo ta papia di matrimonio anto esey ta regla den eigenlijk por ta bo ley no mester cambia pasobra eri e ta e beleid right cu bo tin cu bai adopta. Pero cu bo ta kisa eri pa manera no haciele of pa bo sa no. Ya, no werken uit. Mi ta haña ku no por. No, no. Mi kere nos tur tres ta akord ku esei. Lokual bo a menshoná e human rights, e ta un aspect ku desde ku nos a gana aña pasá helaas bo ta pensa tur tur dia òf tur siman òf tur luna mundo ta mehorá to. Helaas e último lunanan aña mi ta haña ku human rights na mundo a bira algo very very. precarious. Si. It's under threat continuously. Mi ta papia awor aki solamente di e comunidad LGBTQIA+, cu tambe ta un victima di discriminacion te dia djawe, pero mi ta papiando refugees, famianan cu ta wordo deporta, familynan cu ta wordo kibra pa via di e situacion den nan pais cu nan tin cu imigra. E human rights na mundo ta un cos cu mi ta kere e ultimo añanan a vererger hopi. Y den Orguyo nos a papia varios biaha di situacionnan, bo sa. Leinan ku ta ta tei ku ta ta defendé bo awor aki no nesesariamente ta vanzelfsprekend. The trans community ta heavily under attack internationally. Dus manera bo a bisa e matrimonio a wòrdu lográ aña pasá na juli pero the struggle remains pasobra tin hopi kos ainda ku no ta korekto. Si boso por pensa riba, ya esaki ta obviously un big thing no, pero si boso por pensa di e situacion na Aruba, boso a haci e huge fight aki, boso a haya, boso e e e veredicto cu boso ta ta kier, anto yes there's a lot of work to be done, pero boso ta sinti cu tin mane, por ta ta hopi moeilijk pa mi pidi esey, pero boso tin mane un top five things cu boso ta bisa ok esakinan ta situacionnan hopi serio of algo cu si boso por a kies mane top priorities cu mane mañan mester worde regla, what would they be? Mi ta kere top priorities awor aki. Ami lo bisa e trans community awor aki tin hopi konan ku mester tin mas konan in place ku e ta algo huridiko mi no sa esei pero mas e accessibility ta hopi importante i e duna nan e procedura mas fácil pa por logra loke nan tin ku logra a base di guia di ekspertonan ku tin. Dus no no kuestion ku bo tin ku hasié fácil pa ken ku ta por djis disidí awe pa kambia algu, pero ku si esun ku ta den e proseso ei, e proseso ei por bira mas fácil pasobra no ta un proseso fácil, ta un proseso hopi pisá pa e hendenan, e ta un kambio grandi ku nan ta pasando dor di dje pa nan so i e famia tambe i dus pa nan por haña pa nan haña nan den legal battles. Of tipo di kosnan asina tambe esei ta ta hasié dos tres biaha mas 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 malo ku loke eigenlijk e supos di ta. I pa awor aki den binti 25 unda nos tin tur e informashon, nos sa e realidat, nos ta komprondé gender, nos ta komprondé kon esaki ta pasa e no it shouldn't be this difficult. Complicated, si. Yeah. Ok. Mi ta kere ku ora nos papia di accessibility it also has to do with that, right? E tin te maken ku nos ta haña li importante si of no, anto uri bo ta bai disidí kon bon bo ta bai regl'é si of no. Anto mi ta kere Bruce manera bo a menshoná ta ta tin mi ta kere pa hopi aña ta tin hopi progreso den el a stagna i ultimo tempu ta letterlijk manera nos ta chipping away at it. Desi mi wak. Even localmente, con e proceso ta tabata cana y con e ta awor aki, it is harder, anto it is more complicated. Anto mi no sa, mi no sa con abos ta ervare, bo sa ora bos ta papia cu stakeholders, etc. Kico ta driving this, this, no internationally, pero por ta na Aruba, e manera push away unda cu eigenlijk, bo sa, we were progressing, but actually we don't really wanna do this, anto. No. Sa, si Egmar ta permití mi kontestá. Mi, esaki ta un opinion di mi, den historia civil rights movement tambe ta ta tin esaki. E ta un reakshon di komunidat, sosiedat, ora ku bo tin un progreso pa un minority, e establishment no tur ora ta translate automatically into tolerance and acceptance. Anto e ta bin ku un backlash pasobra ku bo ta krea e false sense of it was better in the past. Anto ora bo ta purba di yega bek, exacto, bo ta purba di yega na algo ku nunka ta ta existi pero den bo mente e tabata asina. Den e kaso tin numerous ehempelnan den historia kaminda ku nan ta duna e blame na un specific group cu a causa e cambio ey of cu nos no ta asina mas. Enton helaas nos ta wak por na Merca cu e trans community a haya culpa y y y a wordo atacha di asina hopi cos cu no ta cuadra cu realidad. Drag queens cu ta duna reading classes mira uit den boze no por bo no papia over di sexualidad na school anto Tur esaki ta backlashes-nan ku establishment ta bin kuné ku in my humble opinion ami ta kere ku nos ta bai overcome, it's gonna take a while, pero esaki mi kada biaha e ta un continuous battle pasobra ku ora bo logra algo legally. E backlash social ta bay bin en contra di esey. Dus aunke cu bo a ganele, legalmente bo tin e proteccion huridico den bo pais, den bo constitucion, etc. Toch sociedad ta bay briga bo, e parti di sociedad cu no ke acepta. Y loke Egmar a bisa ta completamente di acuerdo, esey ta un di e top puntonan. Pero e otro punto cu mi ta kere ta hopi importante y no por keda sin menciona ta education and understanding. Esey ke hendenan cu no ta comprende kico ta going on y gewoon ta bisa no mi ta contra, no mi no ta eens. Pero nan no sa de ke se trata, mester keda informa, mester keda e dialogue, mester keda combersa, por ehempel e plataforma aki, pasobra it needs to be understood pa hendenan cu no a comprende ainda of no kier a comprende. E mester keda un dialogo continuo pa e resto di comunidad por comprende kico ta going on. Y no e comunidad pafó, pero nos mes tambe, no? Okay. Comen pa nos LGBT community tambe tin cu, ja, eigenlijk comprende ken nos ta. Esey tambe mi a ripara. Ayera tambe tabatin un un talk na Cas di Cultura, anto at some point algo asina a come up unda cu bo ta ripara cu tin within the community tambe tin un sort of manera, ja, ami ta asina aki pero mi no lo kier por asocia cu e otro. Pasobra por ta den su manera di wak mundo, den su norma y balor, e otro su normanan ta un tiki mas abao cu di dje of diferente con cu bo ke wak. Anto e nan e ta e ta importante pa e community itself caba ta unite y comprende e otro y tolera otro pa asina bo por verwagt cu the whole community bay tolera abo of accept abo. Entonces tambe mi ta kere ta algo hopi importante pa nos traha riba djele cu tin diferente letter, e LGBTQI plus, puntra Bruce, puntra ami, tur e letternan, niun idea, tin biaha tin cu pone. Tin di nan cu no ta volg. No, no. Bo tin cu bay busca ta dje para esaki. Bo tin cu Wikipedia wak un rato, pero I mean, so esey caba ya ta mustra bo cu nos ta un community cu por ta nos mes no sa tur kico tur ta por hoor y nos tin cu papia di esey y comprende esey prome cu nos por bay pafo y expect cu e pueblo general cu no sa ni e LGB comprende full e plus. Bay bo. Dus. Mi ta kere esey ta un punto cu varios biaha nos ta menciona ora nos tin e discussion bo tin LGB cu ta relata indirect direct na bo sexual orientation. Pero bo tin hopi dje letternan cu tin di haber cu sexual identity cu ta algo completamente diferente. Anto e nanan mi ta kere e pa sobre cu tur cos ta worde tira hunto pero loke Marta bisa e comunidad asina diverse y diversidad ta pa mi un cos masha bunita mes pero e por crea conflictonan o por sa cu disconnect. Anto esey e tin tur su razon cu ta algo cu mester bay traha within the community tambe pa tin mas begrip, understanding y no solamente pafo di e community cu ya esey ta algo cu hopi aña caba bo ta ervaar pero e e e e diferencia entre tur e letternan tin biaha ta trece mas confusion cu e ta yuda e e e unity. Pa mi ta bay mi ta bay haci un spoiler mi episode di otro siman mi ta bay papia cu cu Lilo anto un di e of e un di no e main thing cu nos bay papia di djele ta e e fact cu hopi bia ora hende pensa di bisexuality nan ta pensa cu e ta bo sa this very bo djis bo djis kier atencion of bo djis kier mane tin hopi options of it's a phase of e ta mane un tussenstap bo sa anto den su caso bo sa e ta casa cu un hende homber anto tin yu anto cu e rita mane ah it wasn't real right anto bo a djis go through un phase anto pero bo a end up cu un hende homber toch anto e e amount of pressure cu ta bin from within the community mes ta ta bisa hopi y mi ta kere cu nos no ta ni papiando di di identity pero esaki ta algo cu has directly to do cu sexual orientation bisexuality no ta un new term bo sa it's been around so long anto cu ainda tin asina hopi bo sa mi no sa si misconceptions ta e palabra pero stigma eigenlijk rond di djele y cu ta bin cu cu un sense of loneliness pa bo sa pa hendenan sinti como ah ok depending on the environment basically con mi ta bay share about esaki anto anto mi ta pensa cu some way somehow cu tur e informacion cu nos tin awendia anto access to information cu nos tin awendia nos toch ta kies pa. Bisa mane, no, esaki no ta mi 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 ervaring, esaki no ta con, bo sa, con ami ta ervaar bida, anto struggles, challenges, whatever, anto therefore it's not real, of therefore mane di bo no ta valid. Mi ta haña hopi apart, pasobra mi ta sinti ami anto ora mi haña informacion di algo of ora mi comprende algo, mi ta bira hopi mas empathetic about it, anto, ah, ok, bo sa, mi tolerancia ta hisa, of mi comprension ta hisa, anto, yeah, mi ta move forward in life with that added knowledge, with that added level di manera empathy y comprension, pero some way somehow esaki no ta pasando, even den e era di informacion cu nos ta bibando aden. And I wonder see to what extent having so much access to it tambe ta manera fuel Si, mane e ta bay create confusion pasobra mi ta kere hopi hende toch ta pensa hopi black and white, dus bo ta either this or either that, anto no tin e gray scale di den in between. Y bayendo back den experiencia di loke a pasa 30, 40 aña caba cu e por ta e gays nan, dus nan cu ta truly gay ta come out tin cu fight society, fight pa word acepta. Anto una vez cu bin un in between bisa: "No, pero ami ta bi, mi no ta worry", nan ta sinti cu esey ta eigenlijk strobando nan fight. Esey ta ke ta bay ke ta bay purba di ta in between of e anto di cu esey a crea cu nos mes no ta comprende nos mes sun community, pasobra nos tur kier ta either this way or this other side. Nos kier pa ta manera dos team full separa. Anto nos no ta comprendiendo cu tin layers in between us. Anto door di haci e layer mas uitgebreid, dus voeg toe tur e otro options dan, ta sinti cu mas to the menu. Mas It's a very large menu. Confusion pa hopi hende, hasta pa nos mes cu ta den e community. Pero mi ta comprende y mi ta look into it y mi por bisa: "Ah, ok, m'a comprende kico esaki significa." Tin un par cu mi ta haya cu it's not necessary, si cu mi tin un par di hende just inventa algun co pa nan mes. Pero, right, bo sa, bo tin diferente manera con bo ta sinti, dus wanneer un pansexual, mi por comprende barato un persona cu di bera no, it no matter who you are, bo por ta un homber, muher, pero bo por ta un trans tambe, bo por ta, su manera di wak e mundo ta full diferente cu ami, abo, cu ami letterlijk ta gewoon gay, mi ta gusta homber y That's it. And that's it. Dus, ja, e ta dificil. Let's be very honest. E labeling ta hopi human, no? E ta hopi leuk mi lanta uit y bisa: "Hey Carolina, e cup ta geel." Pero den cup geel mi ta wak shinishi, mi ta wak un parti preto, mi ta wak un mancha cu ta un donker blauw, pero e cup ta keda geel. And that's easy pa comprende, pa tur hende follow. E momento cu nos bay den e fine details dan di e definicion, tin un diferencia. So por ta di Carolina ta sinta y no, pero shinishi ey, e ta eigenlijk maar dezelfde. Discussions. I think it's the E no same. tin, dus su cup geel e no E tin no tin shinishi. So, yeah. Di con bo cup mester shinishi. Pero labeling ta hopi facil. So, momento cu nos bisa ta geel, mayoria di hende ta bay akkoord and no discussions there. Mi ta kere tin biaha, mester sta de bestel cu manera bisa no tur hende ta mes cos. Dus bo mester toon empatie cu cada hende tin na mes un requisito nan, na mes un identidad, whatever that may be, karakter. Y tur esey ta forma parti di e ser humano. Mi kier tambe in that need pa label, pasobra nos cerebro kier purba hinca cos den hoki, bo ta haci mas facil pa recollect, right? Anto process informacion. Mi ta kere cu nos ta purba di organize life, ban pone asina, in that way too. Entre otro leynan, anto procesonan, etc. Anto mi ta kere cu in that sense nos ta taking away the human diversity tambe. Pasobra nos ta papiando awor aki di matrimonio di mesun sexo, anto nos ta papiando di bo sa, having a right pa, por ehempel, yega na, bo sa, cosnan, yega na basic things manera healthcare, den e caso cu si bo mester un verblijfvergunning y esey no ta regla, kiermen cu bo no tin AZV, por ehempel, right? Pero atrobe nos ta ascribing many rights to specific labels and things, pasobra mi pregunta generally awor aki ta, ok, nos tin matrimonio, anto e ta asina cu awor aki e ta of matrimonio di mesun sexo. Of matrimonio entre hende muhé i hende hòmber, of awor aki tin un distinction tambe bijvoorbeeld ora nos ta papiando di manera personanan trans, like is there a discussion about that too? To what extent dor di dor di keda basa hinka kosnan den hòki nos ta, I don't know, mi no sa, mi no sa kon ervaring ta awor aki. Pero pa mi komo den matrimonio di trans esei no no tin un diferensia no, e ta keda gewoon matrimonio di probably matrimonio di mesun sekso e ora. Depende kon nan a. Por ta sekso opuesto tambe. Si, por ehempel, pero mi a bisa palabra probably. Which e ta hasi un tiki dificil pa comprende si pasobra un trans at some point ta wòrdu oficialmente reconoci como e sekso ku e ta sinti. Dus pa lei i nan, bo sa ora ku una bes bo bo geboorteakte ta full kambia. Sa ta ta kòrda mi a puntra un abogado e kos resientemente den reunion ku ban ban hasi e geboorteakte bo ta nase bo nòmber, fecha, bo sekso. Durante bida bo a transition to e sekso opuesto. Bo por kambia bo nòmber, bo por kuminsá biba e bida manera ku abo ta sinti bo authentic self. E momento ku bo kambia geboorteakte ku ta un otro stap, si e momento ei mi no sa si bo por wòrdu konsiderá trans, pasobra si bo geboorteakte ku ta e dokumento legal ku di dia bo nase ta pone bo eksistí ta ta korekto, ya, e ora si bo bai kasa ku e sekso opuesto, E ta gewoon considerá. E no ta un trans matrimonio, e no ta existí sowieso, pero matrimonio ta a base di bo sexual orientation, bo lo haña un pareha, bo lo por buska pa casa. Pero mi ta pensando about. Otro ku sexual identity ku ta. Ya, pero mi ta pensando riba e riba e e loopholes almost of bo sa e e challenges nan ku ku hende tin ku bai jump through, e loops nan ku hende tin ku bai jump through. Ora ku nan ta registrá nan matrimonio na un SVB i ori, right? Bo ta bai tin un diskushon kon hende pasobra ku e papel i i bo sa, I don't know, like anto mi ta wonder si to some extent nos ta hasiendo bida manera un tiki mas kompliká ku mester ta in the sense of ku dor di traha manera tur e reglanan chikito aki i nos nos no ta papiando di djis E ta dos persona period. Anto I shouldn't care si bo sa si mi ta un SVB por ehempel pika nos a bisa ta keda usa nan como voorbeeld e ta sorry guys pero mi ta pensa si nos ta papiando cu mi ta bay registra dos persona cu ta convivi cu otro eigenlijk no ta interesa mi ki gender nan ta of no ta of cosa. Basically nan lo haci diferente. It shouldn't, right? It shouldn't, it shouldn't. Nos ta haciendo facil pa haci male female, hende homber hende muhe, pero den e community bo tin hendenan cu no ta wordo, no kier wordo aso intersex nan cu ta bisa no nan no ta ni ni male ni female. Y segun mi tin varios pais cu ta respeta esaki caminda cu den nan sexo, den nan paspoort ta pone X. Entonces bo no ta wordo defined by male or female. Esaki ta un otro, un third category atrobe di sexo cu bo tin cu crea espacio pa nan por sinti nan mes comodo y existi como ser humano, como persona den e comunidad cu nan ta biba. Pero mi ta wonder to, o sea, just throwing it out there, no, cu as we move forward den e proceso di figuring out, o sea, e. I don't know, e detailsnan di e beleidnan, e leynan y tur otro cos cu tin cu worde regla, cu pakico nos no ta bes ta focus mas riba cu un un ser humano, un persona tin derecho na e lista aki di cosnan, right, tanto entre otro healthcare whatever, nos ta dicidi como pais cu nos ta considera derechonan, anto cu nos no ta bay place e ori manera extras. Almost like points si bo ta comply aha of limitations si bo no ta comply to mane un specific identity of algo asina mi ta kere tambe e ta un e ta un maybe like a mind shift ku nos tin ku hasi komo community tambe ku un hende ta deserve derechonan pasobra e ta un hende period and that's it right e no ta e no ta merese un lista di derechonan pasobra ku e ta un hende muhé òf e no ta meresé pasobra ku e ta un hende hòmber òf pasobra ku e ta identify as whatever. E ta meresé nan pasobra e ta un un humano. Anto nos a disidí huntu ku komo hende esaki ta e kosnan ku pa nos ta importante, right? Anto bo ta bai haña nan. Anto mi ta kere ku mi no sa nos nos ta mi ta sinti kasi manera losing track unda ku nos kier hinka hendenan den boxes nan anto depending on. which goes back to what you were saying, the morality boxes, right? Ku some somehow, ku bo no ta comply ku this set of moral or values of money labels of whatever, you don't get them. You don't get to be upset, you don't get to fight, you don't get to, bo pidi pa mas, pasobra ku bo no ta comply ku e lista aki. Anto, mi no sa, mi ta sinti ku a lot of more education obviously needs to happen, pero pa nos realize ku e ta human experience, anto ku nos bezig ta stop un grupo di hende diferente di diferente forma i diferente hende di diferente forma di have un full human experience, anto. I e ta tur connected, no? So, awor mi ta duna un perfect example. Si bo tin un pareha, anto no tin su verblijfsvergunning, no por censo inschrijven mes. Na Aruba, helaas, medical care ta socialisa, to nos dat. Tin AZV. Si bo no ta inscribi, bo no tin cobertura. Of e por bay cumpra un polisa di seguro, si nan dun'e uno, carisimo. Pero si e ta trahando, i su pareha ta trahando, na Aruba, nan ta draag af AZV como famia. Dus nan tin, nan por esey, nan ta paga premies di acuerdo cu ley, pero nan no ta haya beneficio nan cu e premies ta suposto duna nan. Den den bida, bo tin derecho nan, pero bo tin obligacion nan tambe. E ta hopi unfair ora abo ta cumpli cu obligacion i bo derecho nan ta wordo kita. Esey ta pone mi corda back si na e healthcare. Esey si tin basta issue ainda tambe. Vooral pa HIV treatments of e PrEP treatments i transgender treatments ku no ta geregeld. AZV ta keda bisa ku nan ta un como ta yama? Ora nan ta yuda preventive, dus nan no ta nan no ta preventive. Nan ta curative. As in, dus ora bo tin e malesa, ora Ora si. Nan ta cover pa yuda. Terwijl ku tin options awor aki, vooral den e parti di HIV, ku bo por prevent esey. Dus esaki nan no ta work covered? Tin un discussion going on. Tin un Sorry, mi ta pone- what? Ban pone asina aki nanan ku it's being covered, pero Ku manera dolor di cabeza, ban pone asina, no? Si, of ku skibiendo por ta. Mi no sa si ta bai, so mi no quiere bisa algo ku no ta klopt, pero tas m'a comprende ku e lo ta manera nan ta skibi ku e remedi ta pa algo otro. Of ku ta un otro tipo di remedi, of e ta un otro tipo di treatment, of por ta e ta wòrdu saká di un otro kaminda. Tambe e no tin un ku mi ta kumprando mi paracetamol, so mi ke kumpra paracetamol. E no ta wòrdu, e no ta wòrdu poni asina ei. M'a comprende, m'a Igual ta comprende. Pasa den transgender community tambe. Den transgender community letterlijk nan ta rely riba donation. So, because AZV no ta covering. Ok, mi ta haña si ta mi ta pensa pa nos ta bibando den un, I want to say, relatively developed country. Anto mi ta bisa relatively developed pasobra ku nos ta developing keto bai, pero mi ta haña ku e tipo di kosnan aki, bo sa, e ta stop mi di un human experience. Wanneer e fa ku mi no por djis bai doctor anto por papia openly about kiko mi mester, anto kiko mi kier, anto kon nos bai yega na djele, bo sa, conform kon anybody else ta bai anto pidi pa sosten, help of, bo sa, si care ku nan mester. Anto ja, mi ta kere ku even though si e no ta touch nos, anto mi ta bisa touch nos directamente of indirectamente, bo sa, bo no mester tin un famia of un friend pa bo bisa: "Ah, e mi ta worry," of ah, bo sa, si mi ta kere nos tin ku echt make un shift unda ku nos ta papiando di ku gewoon nos tin ku stop di decidi kua grupo di hendenan ta bai tin un miho bida i kua no. Ja, mi ta wak e tempo. Anto mi no kier zona gloomy solamente, so mi kier mi tata kier puntra boso pa sure tambe. Looking back a year, kua ta e logronan of e, si, e logronan, e kosnan ku boso ta bisa: "Wow, ok, e verdad ta pasa, tempo ta pasando, anto nos ta sinti ku tin moveshon"? And if there are none, then do also let me know. Pero Ai, weet kiko ta kosnan ku boso ta celebrating? Bon, celebration mi ta kere dat dat tin hopi. Ami mes, despues di zomer aña pasá, pa mi tabata hopi bunita pa a maak mi algun matrimonio na Aruba. Algun engagements. E tabata nice pa wak ku despues di tanto aña di lucha pa matrimonio igualitario, ku ora pa logr'e bo a afecta hende nan bida di men, Positivamente. No e comunidad, pero specific human beings, manera nos ta bisa awor, ku a logra yega na nan meta ku nan tabata tin pa añas, pa décadas, pa hopi tempo. Anto that was truly beautiful. Pa bo a wak nan anto e joy ku nan ta kompartí, e bida ku nan por selebrá huntu awo legalmente rekonosí den nan pais. I think that was a very beautiful moments pa mi den ultimo aña. No, mi tambe. Mi a mak mei hende ku awa na wowo ta bisa mi danki, anto mi ta pone I didn't do much, you know, I mean I only nos a nos a We stood fight, up for what was right. pero you know ta nos lawyers nan hasi e trabou, anto gewoon hende yorando bisando besei, anto mi ta pone wow, bo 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 no tin bia no ta realisa ki impacto cierto e konan aki tin ariba bida di otro hende. Direct impact, right? Pasobra bo no so, manera bo ta bisa bo ta papiando di specific people, e ta manera bo sa ku this happened on the grand scheme of things, pero That's nice. Sí, That's nice. Bunita. No, ja, tambe a mak mi varios wedding kaba. So, it's going good in that way. Okay. Mi semper mester pone in perspective, no? Mi ta kòrda e promé matrimonio ku a wòrdu kontraé na Kòrsou, kaminda ku senso di Kòrsou, den Kranshi, mester a buska security, polis, pasera, Wow. Na Aruba el a pasa asina geruisloos, mi ke bisa. E segun mi, despues di sinku matrimonio nos a haña sa, of nos ta sa ku nan ta kome, pero it never, it was never an issue. Mi ta kere esei ta tin un trayekto su tras, nos tin dies aña ta bringa pa esaki, ku eenmaal ku el a logra, el a laga pasa. E no a perhudiká e pareha e dia ei ku ta tin manifestashon en kontra of diskushon, nan por a actually selebrá nan dia, nan Tranquilo ku nan like amistad, anybody ku else. famia, maar den kualke otro pareha ku a disidí kasa. I think that's very beautiful as well pa nos pais. Sí, mi ta kere ku Mi mi obviously no a wak nada tampoco di news right cu algo a bira hopi erg pero mi ta kere esey tambe ta algo pa nos para keto na dje cu bida ta gewoon sigui anto mundo ta gewoon sigui draai right anto des idea cu mane ami no sa cu e flur lo a habri e dia ey mas anto. Mundo lo a bin abao pero ya tin sa ocho luna ta bay still nos ta you know nos ta ey. Al contrario, edificio nobo bunito ta biniendo dilanti Censo, dus it only gets better. It only gets better. Pero den e caso di nos na Aruba, loke a yuda nos tabata cu nos a tin GP, anto esey a ya a pone hende custuma caba, pasobra e geregistreerd partnerschap ta ta letterlijk un wedding without the rings, segun mi, anto ta dje signing, pero den e mesun building, usando e mesun trapi pa subi baha, dus. E mesun ceremonia, e mesun protocol. Mesun cos, dus e. E beeld no no a bin nada nobo, e ta ta gewoon ya pa Pa e hendenan ku ta hasiendo uso di e derecho ei, e lo make a difference. Claro. Anto mi ta kere ku si e ta e ta importante pa nos para ketu na esei tambe no ku lokual bo ta bisa e e backlash mi ta kere hopi hende tin miedu ku na momento ku mas derechonan wòrdu otorgá na otro hende ku somehow e ta take away di our pie. But it really doesn't. Ta misconception completo. Yeah, there is no pie. Sí. Nothing is being taken away. Anto, yeah. Alright, so, kiko ta algo ku boso kier laga e hendenan skuchando ku Nele? Unda bo kier pa, of boso lo kier komo fundashon, pero komo hende tambe, pa hendenan mente ta e luna aki? Well, Pride Month, raise your flag, esei ta mi mensahe primordial. No pasobra cu e ta un cute flag of algo asina, if you love colors or something like that, pero e ta nos mester keda create visibility pasobra con cu bay bin toch nos ta keda un small community y nos mester worde ya mira y dus y comprendi tambe. Dus e parti di education ta ta taking place right now as we speak. So, dor di mustra ken nos ta, at least den un luna, e ora esei ta kontribuyendo ku poko poko hende ta ta bisa, ok, e grupo aki di bèrdat ta exist na Aruba, nan nan ta ei i i i ya, nan no ta bai tampoko. So, pa mi esei ta hopi importante i i purba di ta esunnan ku por ta nan mes ta role models, pasobra nos mester di esei. Meskos siman pasá bo ta tin un bo ta tin Ian ku tabata. Papia di su experiencia, anto esey ta great cu nos por poco poco haya mas voorbeeldan di esey. Ayer tambe Veer a duna un speech about su process, anto ta tin hende letterlijk den e zaal cu no no tabata sa of No tin yun idea. Prome idea cu nan ta tende esaki, anto nan ta gewoon letterlijk flabbergasted. Anto nos ta, tin bia nos ta lubida esei, no? Cuando nos ta biba den e, nos ta, nos si, nos, na nos ta mak meter con aki, dus nos ta gaat vanuit cu tur hende sa di esei, pero eigenlijk un big part of the community por ta ainda no, no ta realisando tur e con aki. Dus esei. Bruce, unda bo kier pa hendenan mente ta e luna aki? Mi ta spera cu henter aña that you should always be proud of who you are, pero mi ta kere e luna aki specific you have to celebrate your authentic self y celebrate it in community, celebrate it by yourself, pero take a moment of your day, your month and celebrate it. Thank you so much. Danki pa bin conversa un rato cu mi un chasabra mainta. I really appreciate it. Mi semper ta haya nice pa no solamente haya updates pero pa por share esakinan tambe y por yeah have un brain exercise un rato over bo sa the thought process anto where we're at anto unda ideally nos lo kier bay como community and so I appreciate the work that you do. Anto mi tambe kier bisa tur hende. Just listen to people, right? E no mester ta manera this very big thing unda ku please guys no no bai hasi hende inkonfortabel e luna aki pasobra ku ta Pride Month anto nan tin ku konta bo nan storia, that's not what we're gonna do pero have conversations, right? Anto just tin un different perspective. Mi ta spera ku whomever is listening boso tune in den otro episodes nan anto I promise nan ta gewoon conversations with real people anto nan ta bay share gewoon con nan ta experience life anto hopefully that gives you a different perspective into a different reality anto that's it mundo ta sigui draai. Alright happy weekend mi ta spera cu boso enjoy pa e hendenan cu ta bay party Kòrda bai poko poko riba kaminda please do not drink and drive anto have fun enjoy I will be back next week ku un episode ku Lilo anto despues di esei mi tin un episode ku Jonathan anto yes it's just stories of real people and how they experience their identities within the Aruban community anto den nan kaso tambe nan ta hasi un tiki Ya, retrospect into nan experienciasnan afó tambe, anto con bin biba Aruba bek eigenlijk ta sinti. So, yes, you know where to find me, on social media, on YouTube, on Facebook, on Apple Podcasts, on Spotify, anto si bo a tune in a little late on this episode, you can find it back on those platforms as well. Thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about um, whatever I want to talk about. Thank you to Total, to La Roche-Posay, and to Gain. Um, thank you for being allies too. I appreciate you all. All right, happy weekend. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Nos ta bai vakansi awe. Financiamento sigura y rapido. Total Day. Prestamo pa bo auto nobo.